Mayambu Thoibi Keishamna taramna ukjabaga loinana khurumzari. Ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asibu ibirakpana Mangang Sapam. Hauzik mayam punna wari asi taminarasi. Mamangay matam amada yumdongpok amada chawba kauba nupa ama lairami. Mahaki loinabi na Ebemhal kaurami. Chawba na lariba yum adudagi khajik chatlaga pat ama lairami. Pat adugi mamingna larik pat haina kawi. Yamna suningthijay larik pat tharo thambal kaya su satlami pat asi mi kungna tadabuna maram oiraga ngami yamna dilaknaramde. Chawba asi ngami ni. Mahak nungtigi pat asida nga phabalaklami nungayay paba imung oidabuna maram oiraga chawba na nga pharakdaba numit khuding chara helami. Asumna layrakpana nongma mahaki nupi Ebemhal na haireklami. Tabiribro ngasidi nga soidana phabirau ko ngarang su pharakte aduga umangdagi amunba ahauba ahirasu khare hekpiro kuireba aina ahauba saraktrisi. Nupi nga do aini hena phaninglibani ne pat asi nga boirei leitabra karino handaksi nga amta lakiche. Ho khangde aidi ngasidi ne soidana nga phabirau haisini ko kayam kuire ekhoi anina asa ahauba de tokro chak phauba amuk sada tawduna leirak ibase yaroi ko nga pharong asidi aidi nga pharo haisini nupa. Asi haraga Ebemhal amuk makha taraklami. Se maning ingkhol sida alu khra talubani. Adu laure alu robase si saro nang saro ba aidi mairen oina sarage. Nupi namu mairen do aigi su khajik khakpa yadro. Aibu ngasi se alu aroba ahum mari sarga lenba taraba. Parese kadai sida piro khudai masi sida kisilagi. Aduga sauba alu aroba do puduna patalaklami. Ngasi si boibu nga ama ni do orapaso pharabdi phakrani dako. Asi khanduna asum lakpana chawba pat yauraklami. Patpan da thangliba hi adu hondoktuna nga phanaba langthaktuna longpaiduna ngairami. Asumak numit chupa nga phanabu honabadu chawba nga amata su phaba ngamlamde. Ngasisu nga amtek phadraba ko anthokpani da. Chawba nungsa marak aduda waraduna patay kakalaklami aduga ukhong amada pothaduna maki khudai masidagi alu arobudu puthoktuna sarami. Asum sana khali sauba. Yumda nga aba phawpuduna halabadi aigi nupigi isawna leiba ngamlori tawribase. Kanjabadani upaidi leite phana hotnadunasu nga amata phadrabada chawba mathwai nungaita asum haireklami. Larikpat asibu konbiriba ima laremi. Nasa ngami oiba ihakti limlai nga amata sulakta nungmagi sarap hangjabada warida koima. Nasa ina soikilan kibagidamak oirabadi imana nasagi awabase kokpiyuni ima. Chawba na asumna nungaita na solamlaga mayum dalaklami. Yum halakpagi lambida umangda palamba uhay amunba khara hektuna mahaki kokset adu yum sinduna puraklami. Yum yaroduna sauba mahaki nupibu kauraklami. Nupi hey taribra nangbo. Ebemhal su imungdagi thorei hanbiraklabaro kadai ngadi. Ngasisu ngamta phaw phanglaktre ayu anganbadagi lerakpabu ngamta su phakitre. Karino aina nga phabiro na haigiba natro sumana sum sarai helaga lerisi hairibro. Ainadi ngado pharaklaga aikhoigi chanaba mathamlaga kharama yonduna ahaw tum khasik oirabasu leigena khalibase loina kaiba tarabraba pirol phasaba khitasu leigena khanjabani phangde. Asi haraduna Ebemhal isau langlami. Nupi saningai phoboni thinungai letraba kansida karigi pirol phasabano nangna nganglibudubo. Ho ipirol asiguma segaibase selaklibase kayadi kuire a ipamdagine tinarakpa isung imanabi kayana phasa piro setuna nungai leirise aisu pamlamoi khalibro nangnadi aigi penaba kari tawbiragi nongmata. Aisu nangbu nungaina thamningdaba natene adubu ngamdabagi wani lanbu lantrabadi aikhoigisu nongmadi soida nungairakini asung waraga leigadro. Ho nongmado aina saksamandabagi chara helaga kanglaga siba matamdo aduni lakhawro nongmudu nathanta madugi matamduda. Karigi sigadoribano Adomna haino haideko sese nangi sana naba uhiya mun bakar helakpani si saro.
ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯑꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯍꯩꯌꯣꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩꯉꯥ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯗ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯪꯍꯟꯒꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯩꯐ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯒꯤꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯠꯌꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯅ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯕꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯉꯥꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯐꯖꯔꯦꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯔꯣꯏꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯝꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯦꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌా ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯔꯥꯝ ꯆꯥꯗꯠꯅꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ
Asumna Saubana, Sanagi Ngadu, Irolung the Tadok Pirami, Aduka, Jaluk Adu, Sakyom Sinduna, Pat Adugi Kakatuna, Mayum Tamna Laklami. Asumna Mayum Yorabada, Maginu Pibu Kauraklami. Taribranambo, hey, Tabran hey, Mapano the Toro. Ebemhal Toraktuna, Asum Hangli. Kadai, Nga Parak Bro. Pare Pare, Nga the Nating a city, Nangi, how was Matilda Masu, Purakli Bunny. Ebemhal Haround the Pum Taraklaga. Haima, Karino Haribasibo, Kadai Sak look no. Jawbadu, Momonok to Nairi. Sissy. Nga Haibudo, she's a lady. Is Chakri the Sidia, Haranida. Adugane, see, China, Jayomni. Dupa, Kadai Sak Yom Sibo, Nango, Helga Tinarak Labrami, Natraga, Nupi to me later bra. Hiranupi, was one bug night of Amton at this. I worry Pumbili, Tau. As he had in a sauba, Toki but Hodo Pumba, Ebemhal the Amatasi than Tamlami. Worry Pumba Tarabada, Ebemhal, Harabudi Ladana, Sau sounding like Lummy. As Aduganangna, Ipangi Pankai, Jaluximakatang Niraga, Sanaging Adu with Hadokrin. Nati, I in Hibadi, Imge what the ballet was singer said. Luna Niram Love the Paratrado. Haima, Nubi, Adomusatuna, Nirakaloricadobagi. Hongado, Leiragadi no Kongpunti, Adugumudubu, Amutoro Haraga, Hida Torakadro, Ha, Torakadraba. Mana Torakani Haidana, was at Lami, so the Torakani. Pare Pare, Haginumita, Amuksatuna, Nadagoruso, Aduga, Imusi Leriba, Awatapa, Jingsa, Pirobu Haiduna, Nirugadabani. Hoishoise, I am no worry. Nasigidi, Potana of Dorgeko, Nang Haribudo, Haying Satu Niragi. Asi Haraduna, Numit Adu Potarami. Matangi Numit ni, no Hengan Baga, Ebemhalna, Magin Paba Hodoraklami. Honupa, Taribro, Hagolosi, Sanagingado, Amuko Lakleroy, Karanganas at Piraromi. Ebemhal, Nangbo, no one but a Narikadobuke, Odopanidogo. Laose, Hagolo, Tinkinabani. Zau was Hogatuna. Pata Chanaba Sem Saduna, Toraklami. Mahana Torakpada, Ebemhalna Hiraklami. Tabiri Bro, I Nangang Habidu Kauniko. Loya Sunabani Vidoko. Jawdu Momonok Laduna, Hoida, Nintinalamuko. Asi Haraduna, Jawba, Patana Laklami. Pat Adu Yobaga, Jawbana Asumna Kauraklami. He Sanaginga, Nangu Taribra, Aina Kobusi Tarabadi, Amuta Torul Sanaginga. Sanagingado Kangaudan Toraklami. He taibang mi, nang na ipukawbudi, kari maram lairabagi, Hairo, nangi aningba. Sanagi nga do toraklabada, Jawba, haraw na hiraklami. Sanagi nga, ay di, laraba nga minito. Ay iyumdi, awat panatanbani, aduna, jengsak, piro, sanalupa, watapada ba, masinasing base, tokaludo. He taibang mi, nangi pamapumapirabani, adubu, simasuhaygi. Nang na, Nizaning Pumba, Loina Neo, Adubu, Nang Nakari the body, Nasidagi Taraga, Numit Taruk Nilak the Gihina, Nangining Saba Pibangamloy, Tarilak Supanumita. Ay, Nang Nakarapaso, Toraklarigo. Asi Haram Laga, Sanaginga Adu, Irolnung the Lukirami, Jawbasu, Mayum Dalaklami. You may Yaropadadi, Ure, Maginu Pina Mabu, Hara Harangaiduna, Leirambadu. Nupa, Nang Laklabro, Yingulao. I could say, oh, what about what the late Hosiki? Nangi, Jang Sangsu, I seemed to Tamlabani, Lao. Jawbasu Imungsang Laduna, Yinglami, Uri. Lariba, how a hoba, Jana Taknaba, Piro, Sanalupa Kaya Ado. Nupi, Nasida Gidi, Awabagi Matam Lori. Nang Aginunga, Matam Lakli, Equini, Jarasu Hilleroy. Hilleroy. How a hoba Kaya Sisadun Lairani. Sanalupa, Piro Pasaba Singsa, Yangunupa, I said ki. Silo, Nang na Rausabuduni, I need young Libasi. Asamna Ebemhal, Pirol Pasabakaya Setuna, Zaning Basaduna, Nungana Lairami. Asum Lairakpana, Pian Bako Laitaba, Apang Batibang Muyubilichat, a hen Pamlak Lami, Ebemhal. Mahakna, Asumna Kaladun Hirak Lami. Nupa, Nasi, Sanagingado, Adugimanakta, Amutasaluso. Kadorginupi, Karimu Hagaribuno. Agi Pirol Sea, Pasabayode, Aduga, Larib Sanal passing a Sisuyamdi, Handakdi, Pasarabali Kuzi, Sanagi Nayin, Aina Seliba Sidagi Hena Pasaba, Piki Panik, Aduga,
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯔꯨꯁꯣꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯁꯣꯕ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯖꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯂꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯝꯃꯨꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯅꯪꯅ ꯏꯐꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛ ꯈꯨꯖꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯏꯟ ꯐꯤꯒꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯁꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯒꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯒꯤ ꯏꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯗꯣ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯐꯤꯒꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯕꯤꯕꯅꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯗꯣ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯅꯥꯋꯣ ꯐꯤꯒꯦꯋꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯁꯛꯀ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯐꯝꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯣꯔꯣ ꯀꯣꯔꯣ ꯑꯣꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯂꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯔꯗꯥꯏꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯃꯈꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯅꯥ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯃꯇꯨꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯉꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯌꯣꯟꯕꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯁꯦ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯇꯥꯅꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯍꯜ ꯅꯥꯄꯜꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯌꯦꯡꯖꯔꯔꯣ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦꯗꯣ ꯂꯥꯛꯆꯔꯔꯣ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯣꯔꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯒ ꯅꯥꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯣꯟꯇꯦꯛ ꯃꯣꯟꯗꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ
Ebemhal mayumda hatu hatu halaklaga magi mapuroibu kauraklami. Ho tabiribaro kaida leige? Chauba taraduna thoraklami. Nang halaklabra? Ebemhal pakhatna hairei. Duba nang haujikmak sanagi ngadugi manakta chataba yatre. Haujikma amukta chatlo. Kaidorage karimu tawu sakadoribano. Ebemhal thokiba wari mana haiki pomba chawuda tamlei. Is nupi nang sidi odokpanidako. Karigi Adomna hairibano nangbo. Ebemhal mana thokpa karina khummi aduga chatnanaba magi mapuroibada ningai tawrammi. Se amukta chatloba aduga haujik leiba yum asidagi hena saroba konungumna phajaba sanagi yum piyo haidana hayoba. Asamna sum Ebemhal na hairabada chawbasu yaraduna pat adu laklami. Pat adu yogbaga patpana leptuna sanagi ngadu kauraklami. He sanagi nga nangbu taribra? Aina kausi tarabadi nang amukta thoro sanagi nga. Hanaksu sanagi nga da thorei aduga haireklami. He taibangmi nang naibu kaubadi nangi kari pendaba. Aningba pamba leibano tamudo tasi. He sanagi nga ay hojik leiba yumada adudagi hena saroba ningthaugi konungumna phajaba sanagi yum piyudo. Nangi apama pumnamak pirabani yumda haladuna yingjaruro. Asumna sanagi nga adu irolnungni sangkhre. Chawbasu yumda mang halaklami. Mayum yorobada uri ningthau konungumlaba sanagi yum adu. Ebemhal haraubagi pankhai leiramdi Thoibi mamangda henadum napal kaning naklami. Mathangi numitni Thoibisu Ebemhalgi yumda laklami. Taramliba phibamda ubada Thoibi mayakadi haibada ngairi sanagi yum adu mikupta makhai yengli. Ebemhal mapan thoraktuna Thoibibu kausili. Thoibi nang laaboire chango chango. Ebemhal nangi yum asidi onthoknasu phazareda. Phajabani sese phamo. Asi haraduna leimaida phida tharami aduga Ebemhal na mondum muntek muthakta phami taribu mong adu ubada Ebemhal mahakpa suk usitana tawba haina sauninglammi adubu wadi hairudre tumina phamtharaklami. Hai taribra kana lei mi laklibasigi chaklen mathelu koisuni yawam pudhoro. Asamna Ebemhal na haireklami pudhorakle chakluk ani. Ebemhal gina sanagi bukham da haplibadu pi aduga Thoibi gina lupagi bukham haplibadu pi. Matawduna utlabani Ebemhal na Thoibi bu hantana khalibasi adubu Thoibi wadi nganglamche. Chak adodu maksarami. Saba loiraduna Thoibi su chanaba thorei. Thoibi adudi chatloni ko nang asigumba ningthau konungdagi su helaba sanagi yumse hatin lakningam adubu aigini na aina laghaninga kanda he karake ko chalo. Asam nairam laga Ebemhal noktuna sangki aduga thong tingjin khirami. Thoibi di sauningbana asumna khali. Nang hele khanjaribado nangondagi su henba mi lei habase aina takani Ebemhal. Asi khaladuna Thoibi sauna mayum dhalaklami. Thoibi mayum he yarokpaga asuna wakhal khali. Is mani hele kana sinine mana khalibo. Pidat patat pi manaso kararigi sel aduk paidana sanagi yum sariba. Pai oining oirabaso aina ining thawda satuna wakatkani karisu oidabama khanganidana. Asi khaladuna Thoibi Ebemhal asi ningthawda wakatlage khalami. Mathangi numita Thoibi ningthawgi konungda laklami. Ningthawgi ayaba lauraduna Thoibi konungna sanglakle aduga ningthaw khagembada sumna hairei. Iningthaw nanai punemjari. Ningthaw aigi inakta lakpadi kari hainingmano hayudo tasi. Iningthaw nanai aina laksabadi iningthawda pau amata tamjage haiduna laksabani. Hayu kari wano. Iningthaw khulgi khunjinsi daida Ebemhal kobi naha ama leito. Mahak yamna lairbi misakni. Magi mapuroibana ngami oiduna larik patagi nga phaduna sara tanmani. Adubu handak ikhang khangudana senjau paibu oikre. Sanana saba konungumna saraba yum amasu sakre. Aduga aina makhoide satpada thawai usitana iningthawbu hunduna haireido. Ningthaw khagema saroduna haireklami. Kari ningthaw aibu mahakna karamna thawai usittabano tamo. Iningthaw mahakna haibabu ningthawgi konungdi achambani. Mahaki yumdi iningthawgi konungdagisu hena phajaba sanana saba konungni iningthawdagi hele haina haireido. Khagemba chumna phamlambadagi pukhawalaklami aduga sound hairei. Kari
aduk usittaba phai ningthau khagembagi itik khangan ke do bawa setam ge haiduna nanai laksabani adudi iningthau nanai amuk hanjaragi nang hankhiba yare asum nairam laga thembi nokfei tawduna thoraklami Ebemhal haibi napan chawi khangani do nang na mahele chasaba hausikti nangondagi hin masulei khangjo asumna thembi mayumda hankri somna suning thau khagemba saroduna mahaki manai masenbu kawraklami noi kana kana lei Maharani laijasu ningthau na kawwa taraduna laklami iningthau kaido birebage aduk saun lei biribadubo ningthau khagemba na thembina tamlam wafam pumnamak Maharani laijada tamlami iningthau mana dak usitradi ningthau banba lebakni kanasu iningthau dagi hende haibado take do aisatke iningthau ma horokpa musak take asumna Maharani laijana Ebemhal gi yumda satnaba sem sarami ningthau khagemba na su yarami asumna mathangi numitta Maharani laija Ebemhal gi yumda manai masen kaya puduna laklami asum lakpana Ebemhal gi yum yoraklami Maharani laija su uri sanagi konung kumlaba yum ama nganthoiduna leiba adu asumna Ebemhal gi sumang yoraduna Maharani laija no laidagi kumtharaklami Ebemhal su mi lakpagi makhol taraduna thoraklami Maharani laija changlibadu uri Ebemhal na khali aigi sanagi yum ase ningthau na phawba saba ngamloidabanina lebak asigi Maharani laija aigi sanagi yum se yengwa lakpa soidana oiramgani asi khaladuna mumonokse Ebemhal makok noladuna Maharani bu kausilami Maharani laija aigi yumda lakpibabu kari leirabage takpiyudo Maharani laija Ebemhal bu ubada sauningli maramdi Ebemhal na seliba phijol asi asama phijol natte sanaphige setuna ningthau konungda leigadabadagi hena phajari aduda sunatana siribali khusi naina singba asama mi malamde Ebemhal gi mamangda Maharani laija nopna urami adubu leibak amagi leimani haina singna haireklami nang Ebemhal natra mani Maharani kari takpigadaba nangna sanagi yumda leirabaso nangna phige setlabaso nang kanano haibadudi nasana khangjadra male pidat padatpa chara phawba nama saningai leiramdaba nangna ining thobu hunduna ngangbadi natik sunate nangi sanagi konungsidi Maharani aina tara hena sarabasu ngami aduga ngambadi nangi sanagi yum asisu aina mundun lawba ngami nangang haigatuna chachariba nangna heli khanjaribado nangondagisu henba ai leiri nangbu jikmak hatpasu aina ngami aduna Ebema napaldo thadokpatam nangumba kaisho leitabina leibaki ningthau singnarabadi nathoi manglagada tokani asi hairamlaga Maharani laija sauna satkirami Ebemhal Maharani laija na hairamliba adu chumila liso haida mabu gangnambadu da khaladuna magi napaldo amuka karaklami awatpa leitrabi awang punsi de hingle khalibi Ebemhal numit adu pothaba yaramde Maharani laija na hairambadu ningsing duna asum sauninglami Ebemhal asum wakhal khalambadagi mapuroibagi manakta lai aduga asum na hairami nupa ai leibak amagi Maharani oidaba yade ai leibak ama pami ai Maharani oige sanagi nga aduda ai leibak amagi Maharani oihelo haiduna amuk hairuso chawbangak na khumle nupi karino nang na haribudubo as amuk hangda leireni se amuk hairuso ba nangi ningai sidi Ebemhal phare ngasidi thengli ai heng chalagi chalo ngasigidi pothajaruro Ebemhal mapuroibana yarabada harawraduna wakhal nungaina numit adu potharami asumna nongalakuna chawba larik pata laklami aduga sanagi nga dubu kawraklami he sanagi nga nangu taribra aina kawusi tarabadi amuda thoro sanagi nga asumna kawrubada sanagi nga du thorakli he taibangmi nang naibu kawbadi kari pendaba aning mapamba leibano hairo nangi apamba he sanagi nga aigi nupi Ebemhal bu lebak amagi Maharani ohenduna lebak ama piyudo awat apa leitaba phazaraba kono lanmi amata waduna piyudo nangi aningwa pama pumno pirabani yumda haladuna yingzaruro asumna chawba amuk mayumda halaklami handaksu mana haikibaduga chap manana Ebemhal lebak amagi Maharani oidun leirami Ebemhal mapuroiba halakpada haraun haireklami
Nupa, yengo hojikti ai maharani oirabani. Nang ai nungaibagi pankhei leiche. Kanana su aibu hantana haibu ngamlaroi. Asi hardun Ebemhal kana noi. Chawbusu magi nupina harabu uraduna nokserami. Pao si tabada ningthau khagemba amadi maharani laiza ngakpuna khamthengle. Thangnaba anoba lebak asi maharani Ebemhal gi lebakni watapadaba lebakni haiduna miri pumba khun hongkibasu yongnarami. Asamna sum haukibana phana kuina Ebemhalna maharani oireklabada mahak ahenba amuksu pamlaknami. Malem asi leiriba ningthau pumbana mahakpu nolukna satpa khurumduna leiba pamlaklami. Asum khallaba matung magi mapuroibaki manakta laktuna asum hairei. Taribra ai wamta haike. Chawbasu hayo haiduna hairei. Ai lebak sigi maharani oiduna leiba pamche aduna malem si leiriba lebak khudingi ningthauna aibu khurum halo hayengmak sanagi ngadu satuna nang hairuso. Chawba mahaki nupina harikhe yarabani hoi haiduna hekta yathorakle. Mathangi numita chawba sanagi ngagi manata laktuna hairare. He sanagi nga nangbu taribra aina kawbisi tarabadi amuta thoroklo sanagi nga. He taibangmi nang neibu kawbadi kari pendaba aningba pama leibano hairo. He sanagi nga aigi nupi maharani bu malem asigi lebak pumnamakna thawgal tawba malem asigi maharani oheludo. Nangya pamba aningba pumnamak aina loina pirabani yumda halatun yengzaruro. Asam na handaksu chawbuna konungda halaklabada Ebemhal malem ase leiriba lebak pumbagi ningthaugi mathakta maharani oiduna leirami. Mapuroiba halakpa ubada Ebemhal asumna nokladun haireklami. Yengo nupa hojikti aibu henba karisu kanasu leitre aina malem asigi maharani oiri. Asi haraduna Ebemhal kana noklaklami. Magi nupina harauri khai penba sawbasu harawraduna makhoini noklami. Asumna madam kuina leirakpana Ebemhalna nongma mahaki saraba lekol aduda asum phamduna mahaki phajana satlaba leising adu asum yenglingai. Masana mayaudraba usek macha ama soktuna taraga leba thengnarami. Usek aduna Ebemhalbu ubada asumna hairei. Maharani ai isana mayaudaduna lengba ngamjedo ai ising khajikta thake ising khajikta pirakpiyuba. Ebemhal usek aduda kaisu thausadana hairei. Aise nang na dumna pakhon siba yaba mira ha nang ai kanano haiba khangdabra aise malem asigi ningthau kayabo ikuda paisin mangamba maharani Ebemhal ni aingondagi henba kanasu leiti khangjau. He maharani nangdi khwaidagi su pangba taibang mini nangbu henba sa udama pu amale haibase nang kawgano nangbusu mana sarakpani magi kumhaidani nangna maharani oizaribado. Asi haram lagu usek adu mafam aduda adumak mangkhirami. Haramli wa adudi lausinda Ebemhal mangondagi henba malai haibadu tabada sauninglammi. Ebemhal magi mapuribu thirei chawba leiramlabada asum nairei. Nupa sanagi ngado adugi manakta amukta chaluso aduga handakti malem asibu semliba mapu mangondagi hena thak wangma mapudo ai ohelo haina hariso. Chawbasu yaraduna sanagi nga adugi manata laklami aduga amuk kaurei. He sanagi nga nangmu taribra aina kawbisi tarabadi amukta thoroklo sanagi nga. He taibangmi nang neibu kawbadi kari pendaba aningba pamba leibano hairo. He sanagi nga aigi nupi malem asigi maharani bo malem asi semliba mapu mangondagi hena athoiba mapu uhelo sanagi nga. Nangge pamba aningbu pumnamak aina loina pirabani. Yumda handuna yengzaruro. Asi haramlaga sanagi nga adu mangkhirami. Chawba harauna mayumda halaklami aduba handakti sanagi kono magi nupi Ebemhal manai masen kanasu leiramje. Chawbana phana kautun thirabasu kanasu ukhije. Upai leitraduna chawba larikpat aduda amuk selaklami aduga sanagi nga adubu kauraklami. He sanagi nga nangbu taribra aina kawbusi tarabadi amukta thoroklo sanagi nga. Sanagi nga adumak thoraklami aduga chawbada asum nairei. He taibangmi apangba nang neibu kawbadi kari hainingbage. Chawba sanagi nga adubu urabada hairaklami. Sanagi nga aigi nupi Ebemhal mangkre mabu kadaida leibage aibu maga amukta unahalo. Asi haranu chawba kapladuna leirami. He taibangmi
Nangna nangi nupibu mapulagdagisu Athoiba layamsingi mapu ohelo haiduna mahakti hausik Athoiba mapu oidu leikredo mapu mahakti Athoiba taibang migi mitna uba phangdedo nangna nikhiba nangi apambado aigi apambado hadoksarage aigi nupibu amukta halakhalu ai karisu pamtre aina haikibuduni nangna ningzaba pamzaba taruklakni zau haidana madudagi henbadi aina piba ngamde aduga ngasidagi ai nangna kaurabasu amuk hana laklaroi asi haraduna sanagi nga adu mangkirami chauba ahenbadi pamkhidi adubu phatra khanglabasu nungsi haraduna magi nupibu semdokpa ngamkhidabagi sainadi mahaksu phangki asumna leijaba kharana penthok taba ahen pamkhiba Ebemhal adumak mafam khangda mangkhirami